Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak, yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala. Semua kita boleh klaim sekarang, kamu cinta Nabi, cinta Ustaz. Cinta Nabi, cinta Ustaz. Termasuk saya, cinta Nabi, cinta. Kapan tahunya? Besok. نستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فنبدأ إن شاء الله رب العالمين في الكلام المختصر عن كتاب الصيام من كتاب الإمام البخاري عليه رحمة الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Bapak Ibu hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadilatul Syekh Dr. Abdul Hasan Ali Jadullah Al-Misri hafizahullah taala wa ra'ah membuka kajian kita malam ini dengan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat dan salam semoga senantiasa dicurahkan buat kekasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Adapun setelahnya beliau mengatakan insyaallah malam ini kita akan mengkaji secara ringkas ya tentang puasa yang kita ambil dari kitab Siyam yang ada di dalam kitab Sahih Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. قال الله تعالى قال الإمام البخاري عليه رحمة الله باب وجوب صيام رمضان باب وجوب صوم رمضان. فالترجمة أولا بداية أيها الإخوة ترجمة الإمام بمعنى كلمة باب كذا هذا يعتبر ترجمة فقهية يعني خلاصة فقه الإمام البخاري وخلاصة ما انتهى إليه الإمام البخاري من حكم فقهي على ما سيريد عليه من أدلة صحيحة. أحيانا يأتي بعد ذلك بآية يشير بها إلى المراد ويستنبط بها المراد وبعد ذلك يأتي بالأحاديث الصحيحة التي على شرطه رحمه الله تعالى. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala berkata bab wujub shaumi Ramadan. Bab wajibnya puasa Ramadan. Ini adalah judul yang dibawakan oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Dan Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala di dalam menukilkan hadis di dalam kitab sahihnya beliau memberikan judul ya di dalam hadis-hadis yang akan beliau nukilkan, yang akan beliau keluarkan di dalam kitab sahih beliau. Dan judul yang beliau berikan ya itu menunjukkan kefakihan Al-Imam Al-Bukhari ya dalam masalah ilmu agama. Ya, kefakihan Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Kemudian setelah beliau memberikan judul, biasanya beliau membawakan ayat Al-Qur'an yang mendasari judul yang beliau buat. Dan baru setelahnya beliau membawakan hadis-hadis yang sahih berdasarkan syarat yang beliau tetapkan untuk hadis-hadis yang beliau nukilkan di dalam kitab sahih beliau ini. قال الإمام البخاري باب وجوب صوم رمضان ثم أتى بالدليل على ذلك وهو قول الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم وكتب هنا بمعنى فرض وأوجب عليكم الصيام كما أوجبه وافترضه على من كانوا من قبلكم
أشار الإمام البخاري رحمه الله تعالى بذلك إلى مبدأ فرض الصيام، إلى مبدأ فرض الصيام، ولم يثبت على ذلك أحاديث صحيحة على شرطه، لذلك أتى بالآية ثم بعد ذلك أتى بثلاثة أحاديث. الأول حديث طلحة الدال على أنه لا فرض في الصوم إلا صوم رمضان. الحديث الأول حديث طلحة الدال على أن الصيام الفرض فقط هو صيام رمضان. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala membawakan bab wajibnya berpuasa di bulan Ramadan. Lalu setelahnya beliau membawakan firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang berbunyi, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa. Kalimat kutiba berarti furidha, ya, yang berarti furidha, diwajibkan, ya, diharuskan atas kalian berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Di sini Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala mengisyaratkan, ya, dengan nukilan ayat yang beliau bawakan setelah judul bab wajibnya berpuasa di bulan Ramadan, beliau menukilkan ayat ini sebagai isyarat bahwasannya, ya, berpuasa di bulan Ramadan hukumnya wajib, ya, hukumnya wajib. Dan ketika Al-Imam Al-Bukhari membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang mendasari judul yang beliau buat di dalam kitab Siyam ini, seakan-akan tidak ada satupun hadis yang sahih menurut syarat beliau yang menjelaskan tentang hal yang demikian. Namun setelah beliau membawakan firman Allah Subhanahu wa taala yang menjelaskan wajibnya puasa di bulan Ramadan, lalu Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala, ya, membawakan atau menyebutkan 3 hadis setelah membawakan firman Allah Subhanahu wa taala tadi. Hadis yang pertama adalah hadis Talhah yang menunjukkan bahwasannya tidak ada puasa yang wajib selain daripada puasa di bulan Ramadan. عن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثائر الرأس، يعني كأنه جاء من سفر، فقال يا رسول الله أخبرني ماذا فرض الله علي من الصلاة؟ فقال الصلوات الخمس إلا أن تطوع شيئا. في هنا دليل على أن الوتر ليس بواجب، وعلى أن جميع الصلوات منها صلاة العيدين ومنها غيرها من الصلوات ليست بواجبة إلا الصلوات الخمس على رأي من قال بذلك. فقال أخبرني ما فرض الله علي من الصيام؟ قال شهر رمضان إلا أن تطوع شيئا. في هنا دليل على أن الله إنما أوجب الصيام في شهر رمضان ولم يوجب صياما آخر على الناس كصيام عاشوراء وغيره من الصيام. فقال أخبرني ما فرض الله علي من الزكاة؟ قال فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم شرائع الإسلام، أي بقية شرائع الإسلام مثل الجهاد والحج. قال والذي أكرمك لا أتطوع شيئا ولا أنقص مما فرض الله علي شيئا، يعني سأكتفي بالفرائض والواجبات ولن أفعل السنن والمستحبات. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلح إن صدق، وفي رواية دخل الجنة إن صدق، يعني الذي يكتفي بالواجبات هذا فلاحه يعني مشكوك فيه، مشكوك هل يفلح أو لا. فإن صدق في أن يحافظ على الواجبات والأركان فهذا سيفلح، ولكن هذا كأن النبي يشكك في مقدار فلاحه. فكما قال أهل العلم من واظب على ترك المستحبات كان ذلك خدش في إيمانه، والله أعلم. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari membawakan hadis Talha bin Ubaidillah
dari Talha bin Ubaidillah bahwa seorang Arab Badui datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan rambutnya kusut masai. Faqal, lalu dia berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, beritahukan kepadaku apa saja yang Allah wajibkan atasku dari perkara salat." Lalu Nabi SAW mengatakan salat yang 5 waktu. Ya, yang Allah wajibkan dari perkara salat adalah salat yang 5 waktu, kecuali apabila engkau ingin mengerjakan salat-salat sunnah yang lain. Kemudian dia berkata, ya, beritahukan kepadaku apa yang Allah wajibkan atasku dari perkara puasa. Kemudian Nabi SAW mengatakan, puasa di bulan Ramadan kecuali kalau engkau mau mengerjakan puasa sunnah. Perhatikan di sini Bapak Ibu hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Ketika lelaki ini bertanya kepada Nabi SAW tentang perkara salat yang Allah wajibkan atasnya, Nabi SAW menyebutkan salat yang 5 waktu sehari semalam. Ini menunjukkan bahwasannya dari semua perkara salat yang wajib hukumnya untuk dikerjakan oleh setiap muslim dan muslimah adalah salat yang 5 waktu sehari semalam. Ya. Ini bagi orang yang berpendapat bahwasannya yang wajib itu hanya salat yang 5 waktu sehari semalam. Sehingga salat Idul Fitri, salat Idul Adha, salat yang lain-lainnya, gerhana dan sebagainya, ini menurut mereka yang berpendapat bahwasannya yang wajib itu berdasarkan hadis ini hanyalah salat yang 5 waktu sehari semalam. Begitu juga dengan puasa Ramadan. Ya, dengan puasa yang wajib hanya puasa di bulan Ramadan saja. Ya. Tidak ada puasa yang wajib kecuali di bulan Ramadan saja. Ini bagi mereka yang mengatakan bahwasanya ya, dari perkara puasa yang wajib hanya berpuasa di bulan Ramadan saja. Ya. Lalu Nabi SAW, lalu Talha melanjutkan, lelaki itu kembali bertanya kepada Nabi SAW, beritahukan kepadaku apa yang Allah wajibkan atasku dari perkara zakat. Lalu kata Talha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah itu menjelaskan kepadanya atau memberitahukan kepadanya tentang syariat-syariat Islam yang lainnya. Ya, setelah dia bertanya kepada Nabi SAW tentang salat, puasa, zakat, Nabi SAW menjelaskan kepadanya tentang syariat-syariat Islam lainnya yang Allah wajibkan kepadanya, seperti jihad, seperti haji ke Baitullah. Lalu setelah Nabi SAW menjelaskan itu kepadanya, dia pun berkata, "Wallazi akramaka, demi zat yang telah memuliakanmu wahai Muhammad, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku akan mengerjakan yang wajib-wajib saja dan tidak akan mengerjakan yang sunnah. Aku akan mengerjakan yang wajib-wajib saja, aku akan mencukupkan dengan apa-apa yang diwajibkan oleh Allah, dan aku tidak mengerjakan perkara-perkara yang sunnah atau yang dianjurkan. Dan aku tidak akan mengurangi sedikit pun dari apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala atasku." Perhatikan di sini, Bapak Ibu hadirin hadirat, lelaki ini mengatakan, aku akan mencukupkan dengan mengamalkan yang wajib-wajib saja dan tidak akan mengerjakan yang sunnah atau perkara yang dianjurkan. Dan dia ketika mengerjakan yang wajib, dia mengatakan, dan aku tidak akan mengurangi sedikit pun dari apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, aflah in shadaq, kalau dia ya melakukan dengan jujur apa yang dia katakan tadi, maka dia akan beruntung atau dia akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Di dalam riwayat yang lain, jikalau dia jujur melaksanakan apa yang dia ucapkan tersebut. Di sini hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, para ulama menjelaskan bahwasannya ketika Nabi SAW mengatakan dia akan menang, dia akan beruntung jika dia jujur, dalam riwayat yang lain dia akan masuk surga jika dia jujur, dalam kalimat ini terdapat sesuatu yang meragukan ketika seseorang mencukupkan ibadahnya dengan mengerjakan apa-apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sementara ibadah-ibadah sunnah dia
tinggalkan, tidak dia kerjakan. Adapun yang dipastikan dan insya Allah pasti, hakul yakin, mereka yang beribadah kepada Allah Azza wa Jal tidak saja mengerjakan ibadah-ibadah yang diwajibkan oleh Allah, akan tetapi dia tambah dengan mengerjakan amalan-amalan apa? Sunnah. Maka orang ini dipastikan dan hakul yakin insya Allah Ta'ala akan masuk ke dalam surga Allah Azza wa Jal ketika dia mengerjakan amalan tersebut dengan memenuhi syarat diterimanya amalannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang dijelaskan oleh sebagian ahli ilmu terhadap ucapan Nabi SAW, dia akan beruntung jika dia jujur, atau dalam riwayat yang lain dia akan masuk surga jikalau dia jujur. ثم أورد الإمام البخاري عليه رحمة الله حديثين، وهما حديث ابن عمر وعائشة رضي الله عنهما المتضمن الأمر بصيام عاشوراء. فبعض العلماء قال إذن هذا هنا أمر بصيام عاشوراء، مثل حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال صام النبي صلى الله عليه وسلم عاشوراء وأمر بصيامه، فلما فرض رمضان ترك، وكان عبد الله لا يصومه إلا أن يوافق صومه. عبد الله بن عمر كان لا يصوم عاشوراء إلا أن يوافق عادة ووردا له في الصوم، يعني وافق يوم عاشوراء يوم الاثنين، وكان عبد الله بن عمر يصوم مثلا يوم الاثنين فكان يصومه، أما لم يوافق صومه فلا يصومه عبد الله بن عمر. أيضا حديث عائشة رضي الله عنها أن قريشا كانت تصوم يوم عاشوراء في الجاهلية، ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصيامه حتى فرض رمضان، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شاء فليصمه ومن شاء أفطر. طب الإمام البخاري جاء في البداية باب وجوب صوم رمضان، ثم أتى بالآية الدالة على الصوم، والآية قال الله فيها يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، أي أفرض الله عليكم الصيام. ثم في الآية التي بعدها خصص الله عز وجل ما هو الواجب في الصيام، قال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، ثم قال فمن شهد منكم الشهر فليصم، اللام هنا للأمر. إذن أوامر الله في الصيام انحصرت في رمضان. طيب أمر النبي بصيام عاشوراء هل كان أمرا يفيد الوجوب؟ الإشارة من الإمام البخاري أنه هذا الأمر لا يفيد الوجوب، وإنما يفيد الندب والاستحباب، يفيد الندب والاستحباب. لذلك بوب باب وجوب صوم رمضان ولم يأتي بوجوب صوم عاشوراء ولا غيره، والله أعلم. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari menyebutkan dua hadis setelahnya. Setelah hadis Talhah bin Ubaidillah yang tadi kita bacakan, Al-Imam Al-Bukhari membawakan hadis Ibnu Umar dan hadisnya Aisyah radhiyallahu taala anhum yang mengandung perintah untuk berpuasa, puasa Asyura. Puasa Asyura tanggal berapa itu? 10 Muharram. Berpuasa Asyura. Seakan-akan Al-Imam Al-Bukhari juga ingin menjelaskan kepada kita bahwasannya puasa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala hanyalah puasa apa? Ramadan. Dan kemudian beliau membawakan hadis Aisyah dengan hadis Ibnu Umar yang mengandung perintah untuk berpuasa di tanggal 10 Muharram yang dikenal dengan puasa Asyura. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala memberikan isyarat bahwasanya puasa Asyura ini hukumnya adalah sunnah dan anjuran. Sunnah dan anjuran. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, Nabi SAW berpuasa Asyura dan dia memerintahkan para sahabatnya untuk berpuasa. Namun tatkala puasa Ramadan diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka puasa Asyura pun ditinggalkan. Dan adalah Abdullah yang meriwayatkan hadis ini dari Nabi SAW, tidak berpuasa Asyura kecuali apabila puasa Asyura itu bertepatan dengan puasa yang biasa dia kerjakan. Seperti misalkan Ibnu Umar
biasa berpuasa di hari Senin, kemudian bertepatan dengan apa? Hari Asyura, maka dia berpuasa. Karena Nabi SAW di awal sebelum turun kewajiban puasa Ramadan, beliau berpuasa, bahkan memerintahkan sahabat untuk berpuasa Asyura. Namun ketika turun perintah wajibnya berpuasa di bulan Ramadan, ditinggalkan oleh Nabi SAW. Ini menunjukkan bahwa puasa yang wajib itu hanyalah puasa apa? Ramadan. Kemudian hadisnya Aisyah radhiyallahu anha, dia mengatakan anna Quraisyan, bahwasanya orang-orang Quraisy dahulu berpuasa pada hari Asyura, ya, di zaman jahiliyah. Kemudian Rasulullah SAW memerintahkan untuk berpuasa juga, yaitu puasa Asyura, sampai turun kewajiban puasa Ramadan. Ketika turun kewajiban puasa Ramadan, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang ingin berpuasa, yaitu puasa Asyura, maka silahkan kerjakan, dan siapa yang ingin berbuka, maka silahkan dia berbuka. اتفق العلماء على أن صوم عاشوراء اليوم مستحب ليس بواجب، لكنهم اختلفوا في أول الإسلام قبل أن افترض الله صوم رمضان. ما حكمه؟ هل كان في الأول واجب ثم نسخ إلى الاستحباب أم كان دائما مستحب؟ جمهور العلماء المالكية والحنابلة والشافعية وأهل الحديث اتفقوا على أن صوم عاشوراء من أوله قبل صوم رمضان كان مستحب وليس بواجب، واستدلوا لحديث النبي صلى الله عليه وسلم قوله صلى الله عليه وسلم هذا يوم عاشوراء ولم يكتب الله عليكم صيامه. والذين خالفوهم هم الحنفية، قالوا بأن صوم عاشوراء كان واجب في أول الإسلام ثم نسخ بصوم رمضان. Kemudian Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jal, para ulama sepakat bahwasannya puasa hari Asyura, ya, itu hukumnya sunnah, bukan wajib. Disepakati oleh para ulama. Namun mereka berselisih pendapat, ya, dalam perkara apakah di awal Islam puasa Asyura ini hukumnya wajib sebelum turunnya kewajiban berpuasa di bulan Ramadan. Di sini terjadi perselisihan di antara para ulama. Namun jumhurul ulama Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabilah dan ulama hadis mengatakan bahwasannya tidak ada puasa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum kewajiban puasa Ramadan. Artinya belum ada puasa yang diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla sebelum turunnya kewajiban puasa apa? Ramadan. Mereka berdalil dengan sabda Nabi SAW, ini adalah hari Asyura dan Allah Subhanahu wa taala tidak mewajibkan kalian untuk berpuasa pada hari ini. Kalimat Nabi SAW sangat jelas dan tegas. Allah Subhanahu wa taala tidak mewajibkan kalian untuk berpuasa di hari ini. Namun ulama Hanafiyah menyelisihi pendapat jumhur. Mereka mengatakan bahwasannya puasa yang pertama kali diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla adalah puasa Asyura. Namun ketika turun kewajiban puasa Ramadan, maka dinasikhlah syariat kewajiban puasa Asyura oleh kewajiban puasa di bulan Ramadan. Al-bab ats-tsani قال الإمام البخاري باب فضل الصوم، ثم استدل بحديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصيام جنة. فما معنى كلمة جنة؟ جاء في رواية عند سنن سعيد بن منصور قال جنة من النار، أي حماية ووقاية وسترة من النار. قال الإمام ابن العربي عليه رحمة الله إنما كان الصيام جنة لأنه حبس النفس عن الشهوات والنار قد حفت بالشهوات. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala berkata, bab fadlis saum, bab keutamaan puasa. Beliau kemudian menukilkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
as-siyamu junnah. Perkataan Nabi SAW sangat singkat sekali. As-siyamu junnah. Puasa itu adalah junnah. Junnah artinya adalah perisai, tameng, pelindung. Sabda Nabi SAW, as-siyamu junnah. Dalam riwayat An-Nasai dan Sa'id bin Mansur disebutkan junnatun minan nar. Puasa adalah perisai dari siksaan api neraka. Puasa adalah perisai, tameng, pelindung, benteng dari siksaan api neraka. Kenapa Nabi SAW mengatakan puasa adalah pelindung, tameng, perisai dari siksaan api neraka? Al-Imam Ibnul Arabi rahimahullahu ta'ala mengatakan, sesungguhnya puasa itu adalah perisai dari siksaan api neraka, karena dengan berpuasa seseorang dapat menahan nafsu syahwatnya, sementara neraka Allah Subhanahu wa ta'ala dikelilingi oleh apa? Nafsu syahwat. قال النبي صلى الله عليه وسلم فلا يرفث ولا يجهل. الرفث هو الكلام الفاحش، ولا يجهل ألا يجهل على الناس، لا يجهل على الناس، لا يؤذيهم والعياذ بالله. قال وإن امرؤ قاتله أو شاتمه فليقل إني صائم مرتين، إني صائم إني صائم والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها. Kemudian Nabi SAW bersabda, fala yarfuth wala yajhal. Ya, ketika seseorang berpuasa, maka janganlah dia mengucapkan kata-kata kotor. Perhatikan ini. Tidak boleh mengucapkan kata-kata apa? Kotor. Dan juga tidak boleh bodoh. Tidak boleh tidak tahu. Maksudnya apa? Maksudnya lalai dari keadaan orang-orang yang ada di sekitarnya. Maksudnya abai, tidak peduli. Nggak boleh. Ya, nggak boleh. Atau juga maksudnya tidak boleh menyakiti orang ketika kita apa? Berpuasa, nggak boleh menyakiti orang. Lalu Nabi SAW mengatakan, dan jika ada orang yang mengganggunya, mencelanya sementara dia tengah berpuasa, apa kata Nabi SAW? Ini perhatikan ini, sunnahnya ketika ada orang ganggu kita, kita lagi puasa, kata Nabi SAW, katakan kepada orang itu, inni shaim, sesungguhnya aku lagi berpuasa. Ucapkan 2 kali, aku lagi puasa, aku lagi puasa. Ya, bukan disuruh balas, tapi disuruh apa? Ngasih tahu aku lagi puasa. Lalu Nabi SAW mengatakan, demi jiwaku yang berada di dalam genggaman tangannya, sungguh bau mulut orang yang berpuasa di sisi Allah itu lebih wangi, lebih harum daripada minyak kasturi. Kenapa bau mulutnya lebih harum di sisi Allah Azza wa Jalla, sementara di dunia bau mulutnya apa? Bau mulutnya apa? Tidur kayaknya. Kita masih 2 jam. Hari ini hampir 20 hadis insyaAllah. Siap atau mau 5 hadis saja? Boleh. Siap? Ya boleh sih. Mungkin panitia masjid ada minum, ada sesuatu supaya mereka fresh insyaAllah, segar. Boleh sampai jam 10, tapi syaratnya harus dihafal hadisnya. Baik. Jadi kata Nabi SAW, bau mulutnya di sisi Allah lebih wangi daripada minyak kasturi, karena dia meninggalkan makan, minum dan syahwatnya karena siapa? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena aku, kata Allah Azza wa Jalla. Lalu Allah berfirman dalam hadis qudsi, puasa itu untukku dan aku yang akan memberikan balasan, dan satu kebaikan Allah berikan balasan dengan 10 kali lipat. Wa ma'na qaul Allah Azza wa Jalla, illa as-siyam fa innahu li, lianna as-siyam la yadkhuluhu riya. Ayyu 'amalin taf'aluhu fa innahu zahir. وهذا إشارة إلى عظمة العمل وإن كان قليلا، العمل الذي يخفى على الناس جميعا، العمل الذي يخفى على الناس جميعا. ومنهم الرجل الذي تصدق صدق بيمينه فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. فإياك ثم إياك مما يظهر من العمل،
فإن ما يظهر من العمل يخالطه شوب من الرياء والعجب والعياذ بالله. ثم قول الله عز وجل وأنا أجزي به دلالة على شرف هذا العمل، شرف الصيام، فإنه هذا الجزاء لا يعلمه ملك ليكتبه، إنما الملك يكتب أنك صمت يوم كذا ويوم كذا، والذي يضع الثواب هو الله جل جلاله وتقدست أسماء. Kemudian firman Allah Azza wa Jalla di dalam hadis qudsi ini, ya, kecuali puasa, sesungguhnya puasa itu untukku. Maknanya adalah bahwasannya ibadah puasa adalah ibadah yang tidak dimasuki atau digerogoti oleh penyakit riya, karena dia tersembunyi. Berbeda dengan ibadah-ibadah yang lain yang kita kerjakan. Sesungguhnya ibadah-ibadah yang lain itu adalah ibadah yang zahir, yang tampak dan dilihat oleh orang-orang yang ada di sekitar kita. Adapun puasa tidak. Ya. Makanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kecuali puasa, sesungguhnya puasa itu untukku. Puasa itu untukku. Karena tidak ada yang tahu seseorang berpuasa kecuali Allah Subhanahu wa taala kemudian diri. Ya. Adapun ibadah-ibadah yang lain akan tampak dan dilihat oleh manusia. Dan ini juga menunjukkan keutamaan menyembunyikan amalan, tidak menampak-nampakkannya kepada manusia. Ya, sebagaimana dalam hadis tentang 7 golongan yang diberikan naungan oleh Allah Azza wa Jalla, di antaranya adalah orang yang berinfak, tangan kanannya berinfak, bersedekah, saking dia sembunyikan sampai-sampai tangan kirinya tidak mengetahui apa yang diinfakkan oleh apa? Tangan kanannya. Maka berusaha untuk menyembunyikan amalan dan tidak menampakkannya, menampilkannya di hadapan manusia. Kenapa? Karena orang yang biasa menampakkan amalan, menampilkan amalannya ke hadapan manusia, dikhawatirkan akan ditimpa ria, kekaguman, kesombongan, sum'ah dan lain sebagainya, sehingga ibadahnya pun tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian firman Allah Azza wa Jalla, wa ana ajzi bih, dan aku yang akan memberikan balasan kepada hambaku yang berpuasa. Ini menunjukkan bahwasannya pahala yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berpuasa sangatlah besar. Sampai-sampai malaikat yang menulis, mencatat amalan tidak tahu berapa pahala yang akan Allah berikan. Mereka hanya mencatat bahwasannya fulanah berpuasa. Tapi besok Allah yang akan meletakkan ganjaran pahala untuk orang-orang yang berpuasa. Menunjukkan bahwasannya ganjaran pahala untuk orang yang berpuasa tidak ada yang mengetahuinya kecuali Allah Subhanahu wa taala, dan ganjarannya sangatlah apa? Besar. Baik, kita dengarkan azan, kemudian kita lanjutkan. Insyaallah. nanti menakut orang. Saya semua ini. Kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak, yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Semua kita boleh klaim sekarang, kamu cinta Nabi, cinta Ustaz, cinta Nabi, cinta Ustaz, termasuk saya, cinta Nabi, cinta. Kapan tahunya? Besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur, dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat? Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu.
Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak, yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala. Semua kita boleh klaim sekarang, kamu cinta Nabi, cinta Ustaz, cinta Nabi, cinta Ustaz, termasuk saya, cinta Nabi, cinta. Dapat tahunya besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Di para sahabat itu, kaum muslimin, yang terbayang bagi mereka itu adalah infak, yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan, keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala. Semua kita boleh klaim sekarang, kamu cinta Nabi, cinta Ustaz, cinta Nabi, cinta Ustaz, termasuk saya, cinta Nabi, cinta. Dapat tahunya besok di akhirat. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Amalur rajuli biyadih. Penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu bai'in mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. أيها الإخوة، وفي قول النبي في قول الله عز وجل إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، قال الإمام القرطبي عليه رحمة الله: معناه أن الأعمال قد كشفت مقادير ثوابها للناس، وأنها تضاعف من 10 إلى 700. أي عمل، صلاة، صدقة، حج، ذكر، أمر بمعروف، نهي عن منكر، كل الأعمال ثوابها من 10 إلى 700 ضعف، إلا الصيام فإن الله يثيب عليه بغير تقدير. وتكلم أهل العلم في قول الله عز وجل: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، قالوا الصابرون هم الصائمون. ونقل ذلك الإمام أبو عبيد القاسم بن سلام في كتابه غريب الحديث، قال: بلغني عن ابن عيينة أنه قال ذلك، واستدل له بأن الصوم هو الصبر، لأن الصائم يصبر نفسه عن الشهوات، ثم ذكر هذه الآية. Bapak Ibu hadirin hadirat yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kepada ikhwan dan akhwat yang membawa anak untuk dapat menjaga anaknya, ya, semampunya. Untuk dapat menjaga anaknya semampunya. Baik. Maksud dari firman Allah Subhanahu wa taala, dan aku yang akan memberikan balasan kepadanya, maksudnya kepada orang yang berpuasa. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala mengatakan bahwasannya amalan-amalan selain daripada puasa telah dijelaskan dan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kadar pahalanya
ya, melalui lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah pun juga menyebutkan dalam Al-Qur'an kadar pahala yang akan diberikan oleh Allah Azza wa Jalla kepada orang-orang yang melakukan amal saleh. Mulai dari bilangan berapa? Mulai dari bilangan 10. Seorang mengerjakan amal saleh, dia akan mendapatkan pahala dari Allah mulai dari bilangan ini. Ya. Sampai berapa Allah kali lipatkan? Sampai 700. Sampai berapa? Sampai 700. Sementara kata Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala, berbeda dengan puasa. Ya, berbeda dengan puasa. Sesungguhnya Allah sendiri yang akan memberikan pahala tanpa ada takaran. Jadi ucapan Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis qudsi tersebut, dan aku yang akan memberikan balasan, menunjukkan besarnya pahala yang akan Allah berikan kepada orang-orang yang berpuasa dibandingkan dengan orang-orang yang mengerjakan amal soleh lainnya selain daripada puasa. Kemudian sebagian ahli ilmu mengatakan pahala orang yang berpuasa sama seperti pahala orang yang sabar. Bahkan orang yang sabar itu adalah orang yang berpuasa. Kata Imam Al-Qurtubi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang sabar akan diberikan balasan pahala oleh Allah Azza wa Jalla, ganjaran pahala oleh Allah Azza wa Jalla bighairi hisab, tanpa ada batasannya. Orang-orang yang sabar yang dimaksud di dalam ayat ini menurut kebanyakan pendapat ahli ilmu adalah orang-orang yang berpuasa. Adalah orang-orang yang berpuasa. Sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Abu Ubaid dalam kitabnya Gharibul Hadis, beliau mengatakan telah sampai kepadaku dari Ibnu Uyainah bahwasannya dia mengatakan hal yang demikian. Ya, mereka berdalil bahwasannya puasa itu adalah kesabaran, di mana seseorang ketika dia berpuasa dia menyabarkan dirinya dari melakukan atau dari mengikuti nafsu syahwat. Ya, syahwat makan, syahwat minum, syahwat berhubungan dan seterusnya. Dia sabarkan dirinya. Ya, dan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan ganjaran pahala orang yang berpuasa tanpa batas. قال الإمام البخاري عليه رحمة الله باب الصوم كفارة. الصوم كفارة. ثم أورد حديث حذيفة رضي الله عنه قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه من يحفظ حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الفتنة. ما المراد بالفتنة أيها الإخوة؟ الفتنة لها معان كثيرة وتكون في الخير وفي الشر. الفتنة هي الاختبار والامتحان والكفر والشرك والعياذ بالله، والتحول من القبيح إلى الحسن، والميل إلى الشيء والإعجاب به، ولقوله تعالى ونبلوكم بالشر والخير فتنة. وتكون في الأولاد وفي الزوجة وفي الزوج وفي الأموال وفي الفقر والغنى وفي كل الأحوال. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala berkata, bab as-saumu kaffarah. Bab puasa adalah kaffarah. Kaffarah artinya pelebur dosa. Dari Hudzaifah dia berkata, Umar radhiyallahu taala anhu berkata, kata Umar, siapa yang menghafal satu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fitnah atau dalam masalah atau perkara fitnah. Yang dimaksud dengan fitnah di sini, fitnah memiliki banyak makna. Namun asal dari kata fitnah adalah ujian, cobaan. Ujian dan cobaan ini ya ada pada kebaikan dan juga ada pada keburukan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Dan sungguh kami akan menguji kalian dengan keburukan dan kebaikan sebagai fitnah, cobaan atas kalian. Dan fitnah juga diartikan kekufuran, ya, kemudian sikap melampaui batas, kemudian melakukan hal-hal yang buruk, juga diartikan dengan azab
petaka, bencana, dan juga berarti merubah dari keadaan yang baik kepada keadaan yang buruk. Ini juga adalah fitnah, ya, kecondongan kepada sesuatu yang buruk atau sombong, kagum terhadap diri dan seterusnya. Ini semua adalah apa? Fitnah. Dan sebagaimana yang Allah katakan, dan kami akan menguji kalian dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan atas kalian, maka semua yang ada ini semua adalah apa? Fitnah. Harta fitnah, anak fitnah, istri juga adalah apa? Fitnah, dan apa saja yang ada di sekitar kita maka itu adalah apa? Fitnah. Nah. قال حذيفة أنا سمعته يقول فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة. كيف تكون فتنة الرجل في أهله وماله وجاره؟ أي يظلم هذا من أولاده ويكرم هذا، أو يظلم الجميع، أو يميل إليهم والعياذ بالله، والعياذ بالله يقلل من واجباته نحو شريعة الله عز وجل، يقلل من الصلاة من أجل العمل والإنفاق على الأولاد إلى غير ذلك. قال عمر رضي الله عنه ليس أسأل عن هذه، إنما أسأل عن التي تموج كما يموج البحر، يعني يسأل عن الفتن العظيمة تضطرب اضطراب البحر عند هيجانه، تسيل منها الدماء والعياذ بالله، كما نسمع الآن من قتل والعياذ بالله، ومن يقتلون أنفسهم بادعاء أن هذا نصرة لدين الله ودين الله من هذا بريء والعياذ بالله. Kemudian Hudzaifah berkata, aku mendengarnya, wahai Umar, Nabi SAW bersabda, fitnah seseorang atau seorang laki-laki ada pada keluarganya, hartanya, dan tetangganya. Maka fitnah tersebut artinya keburukan yang disebabkan oleh fitnah tersebut akan dapat dihapuskan dengan salat, puasa, dan sedekah. Akan dapat dihapuskan dengan apa? Salat, puasa, dan sedekah. Apa maksud fitnah seseorang pada keluarganya, hartanya, dan tetangganya? Maksudnya tidak adanya keadilan. Dia lebih memilih dan mendahulukan keluarganya daripada yang lain, ya. Kemudian curang dalam hartanya. Begitu juga dengan tetangganya, berbuat lalim, zalim demi orang-orang yang dia cintai, orang-orang yang dekat dengannya, ya. Ini semua adalah fitnah, sehingga dia melalaikan hak-hak orang-orang yang memiliki hak demi keluarganya, demi hartanya, atau demi tetangganya, ya. Dan betapa banyak orang-orang yang seperti itu hari ini. Kemudian Nabi mengatakan dosa-dosa yang disebabkan oleh fitnah keluarga, harta, dan tetangga ini dapat dihapuskan dan digugurkan oleh Allah Azza wa Jalla dengan salat, puasa, dan sedekah. Dengan salat, puasa, dan sedekah. Kata Umar, bukan ini yang aku tanyakan. Bukan ini yang aku tanyakan dan yang aku maksud. Tapi yang aku tanyakan tentang fitnah yang besar, bagaikan ombak-ombak yang besar yang mengombang-ambing, ya, buih-buih yang ada di lautan, atau barang-barang, benda-benda yang ada di tengah-tengah laut. Ini yang dia tanyakan tentang tertumpahnya darah dan lain sebagainya. Dan seperti yang kita dengar beberapa hari ini, ya, ada orang-orang yang melakukan aksi bunuh diri, menumpahkan darah, sementara perbuatannya tidak sama sekali dibenarkan oleh Islam. Bahkan agama Islam ini berlepas diri dari apa? Dari apa yang dia lakukan. Ini yang ditanyakan oleh Umar tentang fitnah yang besar, ya, yang dapat menyebabkan tertumpahnya darah orang-orang yang sebenarnya darahnya terjaga dan terpelihara dan tidak boleh ditumpahkan. Qala Hudzaifah, wa inna duna dzalika baban mughlaqan. يعني بينك وبين الفتنة التي تموج موج البحر بابا مغلقا. قال عمر فيفتح أو يكسر؟ هذا الباب يفتح بمفتاح أو يكسر؟ طب ما الفرق بين الفتح والكسر؟
الفتح ممكن يغلق، أما الكسر لم يغلق إلى يوم القيامة. إذا بدأت الفتن لن تنتهي إلى قيام الساعة، وهذا الذي حدث لما حدثت الفتنة بين الصحابة وتدخل حدثاء العهد بالإسلام، فتنة الخوارج الذين خرجوا على علي بن أبي طالب، وبدأ القتل يستشري في جسد الأمة إلى يومنا هذا. قال يكسر هذه الفتن أو هذا الباب سيكسر ولن يفتح. قال ذاك أجدر أن لا يغلق، يعني إذا كسر لن يغلق بعد ذلك إلى يوم القيامة. قال عمر فقلنا لمسروق أي راوي الحديث سله أكان عمر يعلم من الباب، من هذا الباب الذي هو الذي يحجز الفتنة عن الصحابة أو عن عمر بن الخطاب؟ قال نعم، كما كان يعلم أن دون غدا الليلة، يعني يعلم يقينا أن الباب هو حياة عمر بن الخطاب. فإذا مات ابن عمر انكسر ذلك الباب وأتت الفتن والعياذ بالله التي تموج موج البحر بين الصحابة ومن دونهم. Kemudian kemudian sahabat yang tadi Hudzaifah berkata ketika Umar mengatakan bukan itu yang aku tanyakan, akan tapi fitnah yang lebih besar yang dapat menggoncang ya bagaikan ombak-ombak yang besar di lautan, fitnah perselisihan, fitnah pertumpahan darah dan seterusnya. Kata Hudzaifah, wa inna duna dzalika baban mughlaqa. Fitnah yang kau tanyakan tentang pertumpahan darah, perselisihan, pertengkaran yang besar itu, pintunya masih tertutup. Pintunya apa? Tertutup. Ya. Antara dirimu dengan fitnah seperti itu, pintunya tertutup. Kemudian Umar bertanya, akankah pintu itu nanti dibuka atau dihancurkan? Apa perbedaan dibuka atau dihancurkan? Dibuka ada kemungkinan untuk ditutup. Tapi kalau dihancurkan, maka tidak ada lagi kemungkinan untuk apa? Ditutup sampai hari kiamat. Maka kata Hudzaifah berkata ini sesuai dengan hadis Nabi SAW yang dia ketahui. Kata dia, pintu fitnah itu akan dihancurkan. Lalu Umar mengatakan, kalau begitu fitnah itu atau pintu fitnah, perselisihan, pertengkaran, pembunuhan dan lain sebagainya, pertumpahan darah itu tidak akan pernah tertutup sampai hari kiamat. Tidak akan pernah apa? Tertutup sampai apa? Hari kiamat. Kenapa? Karena pintu itu akan apa? Dihancurkan. Sehingga terjadilah fitnah-fitnah yang besar. Lalu faqulna li Masruq, yaitu para rawi hadis, berkata kepada Masruq yang meriwayatkan hadis ini, ya, salhu, tanyakan kepadanya, sahabat yang meriwayatkan hadis itu, akana Umar ya'lamu manil bab, apakah Umar itu mengetahui siapa yang dimaksud dengan pintu yang menghalangi terjadinya fitnah itu, ya, di masa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an? Lalu bertanyalah ya rawi hadis ini kepada yang meriwayatkan hadis, lalu dikatakan iya, Umar mengetahuinya. Ya, Umar benar-benar mengetahuinya sebagaimana dia mengetahui bahwasannya besok akan datang malam. Ini adalah kalimat kiasan yang menjelaskan bahwasannya pintu yang dimaksud di situ adalah hidupnya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu taala. Artinya apa? Artinya ketika Umar meninggal, maka hancurlah pintu fitnah tersebut, sehingga terjadilah fitnah yang besar, perselisihan, dimulai dari perselisihan para sahabat, ya. Terjadilah pertumpahan darah dan seterusnya, fitnah Khawarij yang keluar memerangi Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, dan fitnah ini akan terjadi terus sampai hari kiamat. Babun ar-rayyan lis-sha'imin. Ar-rayyan min ar-ri wa ismu alam ala babin min abwabil jannah mukhtassun lis-sha'imin wa faqat la yadkhuluhu illa hum wa summiya bir-rayyan min ismihi munasabatuhu lis-siyam
لأن الريان من الري وافق حال الصائمين من العطش الشديد ومن دخله لن يظمأ بعده أبدا. الري يعني عطش. الري طيب. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala berkata, bab Ar-Rayyan lis-Sa'imin, bab pintu Ar-Rayyan untuk orang-orang yang berpuasa. Pintu Ar-Rayyan adalah pintu yang mengantarkan ke surga. Itu untuk orang-orang yang berpuasa. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pintu itu nama Ar-Rayyan. Ini memang cocok, ya, sesuai dengan namanya. Di mana kata Ar-Rayyan terambil dari kata Ar-Ri. Ar-Ri artinya adalah minuman. Ar-Ri artinya apa? Adalah minuman. Orang-orang yang berpuasa waktu di dunia mereka merasakan kehausan. Mereka merasakan apa? Kehausan. Nanti mereka ketika memasuki surga Allah dari pintu ini, maka mereka tidak akan merasakan kehausan selama-lamanya. Ya, makanya oleh karena itu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan nama khusus untuk pintu yang akan mengantarkan ke surga, yang hanya akan dimasuki oleh orang-orang yang berpuasa, dan pintu itu memang cocok sesuai dengan apa yang menimpa mereka dahulu, sesuai dengan apa yang akan mereka terima nanti ketika mereka memasuki surga Allah Azza wa Jalla melalui pintu Ar-Rayyan. ثم استدل رحمه الله تعالى بحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أنفق زوجين في سبيل الله. ما المراد بالزوجين؟ أي إنفاق شيئين من أي صنف من أصناف المال، يعني زجاجتين من الماء مثلا، أو علبتين من الطعام، أو أي شيء من أصناف المال. اثنين، ليس واحد فقط بل اثنين. قال من أنفق زوجين في سبيل الله. ما المقصود بسبيل الله؟ هل المقصود في الجهاد فقط أم في سبيل الله أي في كل أنواع الخير؟ جمهور العلماء والمحدثين قالوا المقصود كل أبواب الخير. نودي من أبواب الجنة يا عبد الله هذا خير، أي تعالى ادخل من هذا الباب. فمن كان من أهل الصلاة أي الغالب على أعماله الصالحة الصلاة دعي من باب الصلاة، ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد، ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة. فقال أبو بكر رضي الله عنه بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما على من دعي من تلك الأبواب من ضرورة، يعني الواحد سيدخل من باب واحد، الواحد أعرف أنه سيدخل من باب واحد، لكن أبو بكر يقول هل ممكن أحد يدخل من جميع الأبواب؟ قال نعم وأرجو أن تكون منهم يا أبا بكر. الله أكبر، هذه كرامة وأفضلية لأبي بكر رضي الله عنه. إخواني، ذكر النبي صلى الله عليه وسلم هنا في هذا الحديث كم باب من أبواب الجنة؟ أربعة أبواب. نعم. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Azza wa Jalla, lalu Al-Imam Al-Bukhari membawakan hadis dalam bab Ar-Rayyan untuk orang-orang yang berpuasa. Hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW bersabda, "Man anfaqa zawjain." Siapa yang menginfakkan sepasang hartanya. Perhatikan di sini. Menginfakkan sepasang hartanya, maksudnya dia menginfakkan dua buah dari salah satu jenis harta yang dia miliki. Seperti misalkan seseorang memiliki uang kertas 10.000, dia infakkan dua. 10.000. Atau seperti yang dikatakan oleh Syekh, seorang memiliki minuman, dia infakkan 2 botol air. Atau kalau lebih lagi, seorang menginfakkan 2 ekor kambing. Ya. Atau seorang menginfakkan pokoknya 2 keping emas atau 2 keping perak. Pokoknya siapa yang menginfakkan sepasang hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Apakah maksudnya di jalan Allah di sini untuk berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala, berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla? Ataukah untuk semua pintu-pintu kebaikan? Maka para ulama mengatakan maksudnya bukan hanya sebatas infak untuk berperang berjihad di jalan Allah Azza wa Jalla, akan tapi berinfak untuk semua pintu-pintu kebaikan. Lalu Nabi SAW mengatakan, nudiya min abwabil jannah. Orang yang menginfakkan hartanya, sepasang hartanya di jalan-jalan kebaikan, besok di akhirat dia akan dipanggil dari pintu-pintu surga. Dipanggil dari apa?
pintu-pintu surga. Pintu itu akan mengatakan, ya Abdullah, masuki surga dari semua pintu itu wahai Abu Bakar. Ini adalah kemuliaan Abu Bakar radhiyallahu taala an, keutamaan Abu Bakar radhiyallahu an, di mana nanti dia akan dipanggil dan akan masuk ke dalam surga dari semua pintu-pintu surga Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis ini, ya, Nabi SAW menyebutkan ada berapa pintu surga? Berapa tadi? Enggak yang dalam hadis. Ini benar-benar sudah ngantuk sih. Ada berapa? Berapa? Dalam hadis, la ilaha illallah. Coba sebutkan yang 8 itu. Berapa? Pintu apa? Salat, puasa, sedekah, jihad. Masya Allah, semangat sekali Syekh. Masih 1 jam, Masya Allah. Lanjut. Lanjut atau berhenti? Lanjut. Taib. Masih beberapa pintu? Masih ambil lagi, betul? Yang C, Al-Hajj. Yang kedua, Al-Hajj. Tidak, yang tidak sebut di hadis ini. Masih 4 lagi. Yang pertama, Al-Hajj. Yang kedua, Al-Kadhimin Al-Ghaidha Wal-Afina 'Anil Nas. Apa artinya? Al-Kadhimin Al-Ghaidh, orang yang menahan amarah, Wal-Afina 'Anil Nas, memaafkan orang lain. Yang ketiga, Babul Ilm Aw Al-Zikr. Hakadha qala ahlul ilm. Qala Babul Ilmi Aw Al-Zikr. Bab ilmu dan zikir. Nah. Yang imbat, Babul Mutawakkilin alladhina yadkhuluna al-jannata bila hisabin wala 'adzab. Kemudian yang keempat, pintu al-mutawakkilin, orang-orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan masuk surga tanpa didahului oleh hisab dan azab. Coba tanya saya 8 pintu itu. Ada 8 pintu. Siapa yang sebut 8 ini? Dikasih air. Masya Allah. Yang pertama, al-jihad. Yang kedua, 3, 4, 5, 6, 7, zikir atau ilm. Yang 8, semoga Allah kita semua akan masuk di dalam 8 pintu ini insyaAllah. Amin. Tanpa hisab, tanpa azab. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Baik. Lanjut. Babun, هل يقال رمضان أو شهر رمضان ومن رأى كله واسعا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وقال لا تقدموا رمضان. إذن الإمام البخاري هنا عليه رحمة الله أشار بهذه الترجمة إلى حديث ضعيف، يعني كأنه يضعف حديث منتشر بين الناس رواه أبو معشر نجيح المدني عن سعيد المقبري عن أبو هريرة مرفوعا لا تقولوا رمضان فإن رمضان اسم من أسماء الله ولكن قولوا شهر رمضان. أخرجه ابن عدي في الكامل وحديث أجمع أهل الحديث على ضعفه، لكن بعض الفقهاء استند إلى بهذا الحديث إلى عدم جواز إطلاق رمضان، بل لابد أن تقول شهر رمضان استنادا إلى هذا الحديث. وقد احتج البخاري لجواز ذلك أي إطلاق القول برمضان فقط بدون شهر رمضان بعدة أحاديث. Kemudian Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala mengatakan bab apakah dikatakan apakah dikatakan Ramadan atau bulan Ramadan, ya, Ramadan atau bulan Ramadan, dan siapa yang melihat semuanya maka dia akan menemukan di sini terdapat masalah yang sangat lebar sekali, ya, artinya ada kelapangan, ya, mengatakan bulan Ramadan atau yang mengatakan Ramadan saja tanpa menggunakan kata apa? Bulan. Namun Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala membawakan hadis Nabi SAW. Nabi SAW pernah bersabda, "Man shama Ramadan." Siapa yang berpuasa Ramadan tanpa ada kata apa? Bulan. Dalam riwayat yang lain, Nabi SAW mengatakan, "La tuqaddimu Ramadan." Janganlah kalian mendahului puasa Ramadan. Selagi-lagi Nabi SAW tidak menyebutkan kata apa? Bulan.
ketika Imam Bukhari rahimahullahu taala membawakan bab ini, lalu membawakan beberapa hadis Nabi SAW, Al-Imam Al-Bukhari memberikan isyarat bahwasannya hadis yang menjelaskan tidak bolehnya seseorang mengatakan Ramadan, akan tetapi dia harus mengatakan apa? Bulan Ramadan. Hadisnya adalah hadis yang dhaif. Hadisnya adalah hadis yang apa? Dhaif. Yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Ma'syar Najih Al-Madani dari Sa'id Al-Makbari dari Abu Hurairah, dirafa'kan sampai kepada Nabi SAW. Rasulullah SAW bersabda, janganlah kalian mengatakan Ramadan saja, sesungguhnya Ramadan adalah salah satu nama dari nama-nama Allah Azza wa Jal, akan tetapi ucapkanlah Syahru Ramadan. Hadis ini dikeluarkan oleh Ibnu Adi dalam kitabnya Al-Kamil, namun mayoritas jumhur ulama hadis mendhaifkan hadis tersebut. ثم استدل الإمام البخاري بعدة أحاديث على جواز إطلاق القول برمضان دون شهر رمضان. منه حديث أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. وحديث أبو هريرة أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. يعني هذا دل على يجوز أن تقول رمضان ويجوز أن تقول شهر رمضان. والحديث الآخر عن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا رأيتموه فصوموا. هذا كنا عنه بالضمير. وإذا رأيتموه فأفطروا فإن غم عليكم فاقدروا له. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala membawakan hadis-hadis yang lain yang menjelaskan bahwasannya tidak mengapanya bagi seseorang untuk menggunakan atau menyebut kata Ramadan tanpa mendahulunya dengan kalimat apa? Dengan kata bulan. Yaitu hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah SAW bersabda, apabila Ramadan datang, maka pintu-pintu surga akan dibukakan. Ya, pintu-pintu surga akan apa? Dibukakan. Dalam riwayat yang lain yang dibawakan juga oleh Abu Hurairah, Nabi SAW menggunakan kata syahr. Artinya boleh bagi seorang untuk mengatakan bulan Ramadan, boleh juga mengatakan apa? Ramadan saja. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, apabila masuk bulan Ramadan, maka pintu-pintu langit akan dibukakan dan pintu-pintu neraka jahanam akan ditutup dan para syaitan akan dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis ini Nabi SAW menggunakan kata apa? Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala membawakan hadisnya Abdullah ibn Umar radhiyallahu taala anhuma. Dia mengatakan, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, apabila kalian melihatnya maka berpuasalah. Maksudnya apa? Hilal Ramadan. Di sini Nabi SAW mengganti kata Ramadan atau hilal Ramadan dengan kata gantinya. Apabila kalian melihatnya, yaitu hilal Ramadan, maka berpuasalah. Dan apabila kalian melihatnya, maka berbukalah. Maksudnya melihat hilal bulan Syawal, maka silakan kalian berbuka. Fa in ghumma 'alaikum faqduru lahu. Namun apabila sulit bagi kalian untuk melihat hilal karena boleh jadi langitnya mendung, hujan dan sebagainya, maka genapkanlah bilangan Sya'ban menjadi 30. Ya, di sini Nabi SAW bahkan tidak menyebutkan bulan Ramadan atau Ramadan, bahkan menggantinya dengan kata gantinya. Qala al-Imam al-Bukhari, saya akan berhenti ketika antum berkata cukup. Cukup. Apa? Ada kata. Tidur di sini berarti. طيب. قال الإمام البخاري باب من صام رمضان إيمانا واحتسابا ونية. وقالت عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم يبعثون على نياتهم أي الذين يعني يموتون في حرب، منهم المؤمن ومنهم المكره ومنهم المختار، أي في حرب ضد المؤمنين أو ضد المسلمين، منهم المكره. Adalah bahwa ada orang-orang yang keluar bersama kelompok yang sangat besar, ya, dengan tujuan untuk memerangi kaum muslimin. Namun dalam kelompok tersebut ada orang-orang yang memang keluar tujuannya memang untuk berperang, untuk memerangi kaum muslimin, menghancurkan kaum muslimin, membunuh kaum muslimin. Namun ada orang-orang yang di situ dipaksa untuk keluar, ya, dipaksa untuk keluar. Ada orang-orang yang memang niatnya bukan untuk berperang,
mungkin untuk berdagang dan lain sebagainya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menimpakan azabnya kepada mereka karena mereka berusaha untuk memerangi kaum muslimin. Allah turunkan azab sehingga mereka semua binasa. Maka oleh karena itu Nabi SAW mengatakan yub'atsuna ala niyatihim. Kelak di akhirat mereka semua yang mati ini, ya, karena azab Allah Azza wa Jalla, mereka akan dibangkitkan oleh Allah Azza wa Jalla berdasarkan niat mereka. Yang niatnya memang tujuannya untuk memerangi kaum muslimin, maka dia akan mendapatkan siksaan dari Allah Azza wa Jalla. Namun yang niatnya bukan untuk itu, akan tapi karena dia dipaksa atau karena tujuannya bukan untuk memerangi kaum muslimin, maka Allah Subhanahu wa taala akan memaafkannya. ومعنى الإيمان أيها الإخوة أي الاعتقاد بحق فرضية صيامه لأن الله أوجبه، ومعنى الاحتساب أي طلب الثواب من الله عز وجل، ومعنى النية والنية هي شرط لصحة الأعمال كلها بل ركن للأعمال كلها، والنية هي اعتقاد أو ما يجري في القلب أو في النفس لفعل شيء ما. Kemudian makna iman yaitu siapa yang berpuasa karena iman, kemudian ihtisab dan niat. Iman di sini adalah meyakini bahwasannya ibadah puasa tersebut adalah ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia mengerjakan itu dengan keimanan. Didasari keimanan dia, keyakinan dia akan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ihtisab maksudnya mengharapkan pahala, ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala. Sementara niat maksudnya adalah tekad yang ada di dalam hati dan niat. Sebagaimana yang kita ketahui, dia termasuk di antara rukun puasa yang mesti ada dipasang oleh siapapun yang ingin berpuasa. ثم استدل بحديث أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال الإمام النووي إن المكفرات إن صادفت السيئات لها حالات، إما أن تمحوها إذا كانت صغائر أو تخففها إذا كانت كبائر وإلا تكون موجبة لرفع الدرجات في الجنة. Kemudian setelah Imam Bukhari rahimahullahu taala membawakan bab barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan iman, ihtisab dan niat, beliau membawakan dalil hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, di mana Nabi SAW mengatakan siapa yang menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan iman dan mengharapkan pahala dari Allah Azza wa Jalla, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Dan siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan iman dan mengharapkan pahala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala mengatakan diampuni atau digugurkannya dosa-dosa tersebut, ya, jikalau sekiranya puasa tersebut tepat, ya, betul-betul berhadapan dengan dosa-dosa yang dimiliki oleh seorang hamba, maka artinya ibadah puasa tersebut, ya, akan menghapuskan dosa-dosa yang kecil yang dilakukan oleh seorang hamba, atau akan mengurangi, ya, kadar dosa-dosa besar yang dia kerjakan. Dosa-dosa besar yang dia kerjakan dikurangi, diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Atau dengan puasa tersebut akan mengangkat derajatnya nanti di akhirat, di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya mungkin dia tidak, dosa-dosanya telah terhapuskan oleh amalan-amalannya yang lain. Karena amalan kebaikan akan menghapuskan dosa dan kesalahan. Kita sudah menjelaskan 9 hadis saja dari jumlah 100 hadis. Jadi sekarang jemaah yang ditanya 9 hadis tadi. InsyaAllah pertemuan berikutnya kita akan buka untuk soal dan jawab sekitar puasa. Dari awal sampai akhir insyaAllah soal dan jawab sekedar puasa insyaAllah. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.